jäätööjõitsi lemmik . Seekord üritab meister Kurjam Kruu veenda oma vend Truud pahalaseks hakkama . Tere, vennas ! Miski ei valmista neid sullerdisi , aga ette selleks , kui linna saabub uus nätsu mulje tulistav kaabakas Sindrinahk . Tantsuvõitlus ! Mega vinge multifilm Mina supervaras 3 otsin loomulikult eesti keeles laupäeva õhtul kell 19:30 seal , kus kõik head multad 3-s .